салам! Сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламласшӑн кам хальхи календарьпе пурӑнать. Мӗншӗн хӑш-пӗр чӑн чӑвашсем авалхи календарьпе пурӑнаҫҫӗ. Унпа Ҫӗнӗ ҫул пуш уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пуҫланать. Ырлӑх, сывлӑх, юрату, телей, ӑнӑҫу сире, чӑвашсем! Турӑ вӑй-хал парса пытӑр, ҫапла пултӑр. Упрӑр хӑсамӑра, тӑвансене. Ӗҫлӗр чӑвашлӑхшӑн, ҫапла пултӑр. Малалла! 19-20 Оксана Куракова ҫуралнӑ кун ҫанче может пырса матӑршат лайӑх пулсассӑн. Все. Калаҫа ларнӑ. Давай, на связи. Я это запишу, Симка. Молодец, Вова, звонил. С Новым годом тебя тут. 94 года номер. Так, Юрий Витальевич, я тебя поздравляю с Новым годом. Так, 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 так и на совесть, пора подышаться. Ҫак ҫӗнӗ ҫулта эсӗ вот хӑнана килтӗн, ак мӗн кӑна илсе килмерӗн. Ай, маттур чӑваш, а пӑх-халӗ. Ага. Ҫӗршыв чӑваш тесе ҫырнӑ, вот килсе килнӗ. Ну, Ку ку палӑммисем унӑн дачире, пахчари. Пилӗк тӗрлӗ панулми. Ку манӑн моченый. Тоже сир, тоже пилӗк. Йӳҫӗтнӗ улмасем. Ку хамӑн пахчари хӑярпа помидор. А кунта картошка, духовки, духовки картошка с уткой, который хам ӳстернӗ кӑвакалсем, а уҫ-ха Юрий Витальевич уҫ тархасшӑн. А вот пирӗн акӗ, акӗ пӑсланса тӑрать. Новогодний. Ага, ӗлӗкхи рецептпа килте атте-аннесем, кукамайсем, асаннесем кӑмакара ҫампа хуранпа лартатчӗҫ. Канаш районӗнче. Канаш районӗнче, да, ҫапла. Атнаш ялӗнче. Да, ну, чӑваша пурне те ҫывӑх пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Ну, сана ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, телей, ӑнӑҫу. Вот чӑваш ҫинчен вернее, ҫавӑн пек поговорка пур. Да не отсохнет рука дающего. Аллу ан типтер, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп, телейлӗ пул. Чӑваш халӑхӗшӗн ҫапла тӑрӑшатӑн эсӗ, мотор. Олег Самана, эпир пӗр ҫулхисем, пирӗн ҫуралнипе те эпир пӗр ик уйӑх майланчах. Эсӗ манран кӗтесларах, но эп сантан кӗҫӗнтерех, аллӑ хӗрӗм ҫулта ҫуралнӑ. И пирӗн самана эпир пӗр вӑхӑтра ҫитнӗ, пӗр ялти ачасем яланах пирӗн туслӑ пулмалла. Пирпе таншсем уже кайма, пирпе танӑш ачасем, вӗреннисем те уже кайма пуҫларӗҫ. Юлашкисем, пока пурӑнакансен пӗр-пӗрне поддержка парса, пулӑшса по жизни тивӗҫлӗ вилмелле тӑхӑрвуннӑ ҫӗршыва ҫитиччен пӑхӑнса чӑваш халӑхшӑн ырӑ туса пӗтермелле. Тем, тем более эпир санпала Олег ӗлӗкхи авалхи йӑхран ҫуралнӑ ҫынсем. Эпӗ Токай Паттӑр йӑхӗнчен хӗр Чутайра, эсӗр тоже Кашкӑр йӑхӗнчен хӑйӗн вӑхӑтӗнче турхансам, воеводовсам пулнӑ. И ҫавӑнпала пирӗн ҫӗр ҫинче нумай ӗҫ тумалли ӗҫсем. Вы ҫитнӗ таран тӑватпӑр, ӑс-тӑн ҫитнӗ таран уже самана сивӗ пӗтӗм чӑваш тӗнчире, пӗтӗм интернет мирте пӗлет. Эпӗ тоже кӑштах вӑй ҫитнӗ таран чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатӑп. Палӑксам лартатпӑр. Хам, хам пӗлнӗ тӑрӑх эпир пилӗк палӑк лартнӑ, ма пулӑшнӑ, хам укҫапа та тӑрӑшнӑ. Кӗнекесем те кӑларнӑ. Иртнӗ вӑрҫӑра вилнисен чысӗпе ӗнтӗ. Да, хам тӑван ялта эпӗ целый пӗр ҫул хушши это 70 ҫынтан тупӑнчӗ тата ҫавӑн чухлӗ майлӑ тепӗр это ҫӗр вӑтӑрӑллӑ ҫына ҫитрӗ. Эп мӗн каласшӑн, тавтапуҫ хальхи саманара интернет интернет интернета бессмертный полк урлӑ тӑван ялтан питӗ нумай вӑрҫа кайнисене тупӑнчӗҫ. Хӗрсем Тюменский облаҫран тухса кайнӑ, Красноярский облаҫран, Тульский облаҫран, Канашран, Шумовляран кайнӑ ҫавӑн пек. И вӑл пысӑк пархатарлӑ ӗҫ пулчӗ. А так кӑҫалхи ҫул мӗн каласшӑн? Кӑҫалхи ҫул мӗнле Мулкач ҫулӗ вӑл ялна ҫӑмӑлтарах тет. Пӗлтӗр тигр ҫулӗн пулнӑ, воинственный знак. Кӑҫалхи ҫул. Чӑваш халӑхшӑн те, вырӑс халӑхшӑн те ман шухӑшпа халӑха ҫӑмӑлтарах пулас тесе шанатӑп. Шанас килет. Шанас килет и... Ҫапла шутлас та килет. И ҫавӑнпала вӑрҫӑ ҫавӑн тесе шутлӑпӑр. Халӑха та пурӑнма ҫӑмӑл пулать тесе шутлатӑп. Уншӑн ӗмӗтленетпӗр. Ҫавӑншӑн ҫав ӗмӗтсем ҫитчӗр тесе тӑрӑшатпӑр самана. Халь пирӗн мӗне вӑй-хал те кӑштах пур, жизненный опычӗ, мудрости те ҫителӗклӗ. Тата чӑваш халӑхшӑн ырӑсем тӑвасчӗ самана. Тав та пуҫ, Олег, самана. Эпӗ Юрий Чутай, Чутай каччи. Акӑ хисеплӗ чӑвашсем Юрий Витальевич Дудюков хӑнана килнӗ терӗмӗр. Илсе килнӗ ман валли ҫӗн ҫул парни ҫакӑн пек сехет. Сехечӗ мӗнпе чаплӑ? Именной, Пӑлхар чӑваш турханӗ Олег Самана. Аха, а кунта эп гитарӑпа ларап иккен. Миҫемӗш ҫулхи? Миҫемӗш ҫулхи пӗлместӗп. Ну, эсӗ пӗр хӗр ҫулланчах ӗнтӗ. Не, ку астумас. Ку фотографине, по-моему, хаҫатра тунчӗ пулмалла, редакцинче. Миҫе ҫул каялла? 20 ҫул иртнӗ. 20 ҫул мар. Вӑтӑр. Нет, ближе, ближе сюда. Паллӑ ҫулсенче. Вахтӑран таврӑнсан ҫапла ҫырса ячӗҫ редакцирен. Хӗрарӑм Хыпар редакцирен унта вӗсен темиҫе газета, журналистсем, маттур журналистсем пур. Ну, Юрий Витальевич, хӑв мӗн калан-ха Ку сехет пирки мӗн калас? Ку сехете Олег Самана питӗ-питӗ тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен вӑл мичохлӑ ҫынсене кино снимать туса парать, концертсене, вечерсене, пысӑк праздниксене. И Олег Самана Хӑйӗн Хӗр Чутай землячествине питӗ хӑватлӑ туса пачӗ фильм. Ҫур сехет ытла. 25 ҫул отмечать тунӑ филармонинче. Землячество. Землячество. 25 ҫул Чатайское землячество Чувашии. И ҫавӑн чух эп каларӑм, Олег Самана терӗм, ҫавӑн пек япала эсир тивӗҫлӗ терӗм. Ҫавӑн пек сехете тӑвать пирӗн председатель землячества Владимир Михайлович Савинкин. Он хӑйӗн своя типографии Ҫавӑн пек лайӑх ҫынсене вӑл майласа туса парать сӑн ӳкерчӗкӗпе, шӑп историне кӗрсе пымалла и килте вӑл пурне те савӑнтарать. Сехет вӑл вӑхӑта экономи тума пулӑшать. Сехет вӑл парне, сехет вӑл пирӗн пурнӑҫ вӑл. Хвалать те, васкатать те. Если сехет ҫине пӑхсассӑн, хӑвӑн сӑн ӳкерчӗкне курсассӑн, хӑвӑн фотона, вот тогда настроение лайӑхланать. Тей пӗр-пӗр килсе килсе ҫитнӗ хӑна ҫын е кӳршӗсем вӗсемшӗн те ҫакӑн те символично. Символично питӗ илемлӗ. Тем более унта знак пирӗн пӑлхар чӑваш турханачӗн знакӗ пур. Эпӗ хам пӗлнӗ нумай турхансене ҫав пек сехет тума туса пама тӑрӑшнӑ. Олег Самана тоже пирӗн вӑл дворянствӑра унта 30 ҫын ытла тӑратпӑр. Ҫавӑнта вӑл тоже тӑрать. Вӑл Кашкӑр йӑхӗнчен ҫуралнӑ ҫын. Юрий Витальевич, вот ҫак землячество сирӗнне аса илсен, тӑхӑрмӗш ҫулсенче Чутай землячестви пуҫланнӑччӗ. Чи малтанхисенчен пӗри вӑл. Аха, ун чухне шутласа илтӗм, мӗнле-ха япала тип. Ҫапла Совет влаҫӗ арканчӗ, мӗнле калас пулать, брожение ума тес пати пуҫланчӗ. Халӑхсем пӑлханаҫҫӗ, унталла-кунталла мӗн тӑваҫ. Эп шутласа илтӗм, ҫак землячество пулса ҫурални, апла вӑл парти правительство хушнипе мар, халӑх хӑй ирӗкӗпе, халӑхӑн апла хӑйӗн мӗннисем пур. Кашни район ҫыннисен, паллӑ ҫыннисем ӑслӑрах, ҫӳллӗрех ӑс-тӑнпа. Вӗсем ҫак Хӗрлӗ Чутай районӗнчен тухнӑ ҫынсене ҫапла пӑчӑртанма хистерӗҫ. Самана, эп, эп хам шухӑша калам-ха. Пинте тӑхӑр тӑхӑр тӑхӑрвун тӑхӑрвун иккӗмӗш ҫулсенче пирӗн СССР патшалӑхӗ саланса кайрӗ. Да, да, Мӗнле калас-ке, Горбачев сам хытӑ тӑрӑшрӗ тенӗ пек. Халӑх виновачӗ мар, халӑх саланасшӑн пулман. Ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн мӗнле калас, халӑха кӑштах. Свобода пачӗ пек, малтан коммунистсем контроль уна тӑвас ҫук, уна тӑвас ҫук. Кун хыҫҫӑн свобода панӑ хыҫҫӑн халӑхра самосознание вӑйлӑ та пӑранчӗ. Мӗн калас, Чӑваш наци конгресс те ҫав вӑхӑтра аталанчӗ. И, и землячествӑсене ҫавӑн хыҫҫӑн каларӗҫ тумалла тесе. И даже Чӑвашсен общественной культурин центрӗ те туса хучӗ Юхма Мишши. Вӗсене питӗ кирлӗ япала тесе. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пӗчӗк халӑхӑн хӑйӗн самовыражение хӑйӗн чунне ҫапла кӑтартать вӑл. Каждый район хӑйне евӗрлӗ, интереслӗ, ташши та, юрлани та, калаҫни та. Вӑл питӗ, питӗ кирлӗ япала мана. Да, да, да. Мӗн каласшӑн? Чӑн чӑваш камера чӑвашлӑх питӗ вӑйлӑ. Вӗсем земляцина ҫӳреҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ, уявсенче хутшӑнаҫҫӗ. Унта мӗнле каласа соревнованисем те ирттеретпӗр. Унта татах мӗнте мероприятисем тунӑ чух организаци тупӑшсем нумай тумалла. Спортивный та ҫамрӑк ачасем тата шкулсене те тухса ҫӳретпӗр. Мӗнле ан кала, землячество валли ӗҫ ҫителӗклӗ. Хӗр землячество вӑл енӗпе питӗ-питӗ маттур. Ҫавӑнпа хисеплесех, наверное, кӑҫал пӗлтӗрхи ҫул землячествӑра мӗнте ТК филармонинче тӑма вырӑн пулмарӗ. Ҫапла тӗрӗс. Чутай районӗ питӗ активист, ун пекки никам та курман терӗ. И президента пирӗн Хӗр Чутай ҫынни пулнӑ май глава республики Николай, Николай Олег Алексеевич вӑл та пире мухтаса илчӗ кайран. Вот эсӗр мӗнле маттурсем целый тет, зал пухӑвӗр тет. Тӑма вырӑн пулман. А вот Чӑваш патшалӑхӗн пуҫлӑхӗ пирки калас килет. Вот унӑн сӑмахӗ Вӑл каланӑ сӑмаха пӗр такӑнмасӑр каларӗ. Апла чунра мӗн пурри, чунра мӗн пуррине вӑл вуланӑ пек каласа пачӗ. Апла эп хам шутларӑм, ҫавӑн чухлӗ эп ҫырса илтӗм вӑл сӑмаха. Эп самаях тӗлӗнтӗм. Пирӗн мӗн чухлӗ пуҫлӑхсем, Тӗрлӗрен пуҫлӑхсем, культура темскер, анчах пакӑлтатма пуҫласан вырӑсла, чӑвашла, вырӑсла, чӑвашла Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. калаҫма пӗлмеҫҫӗ. Ҫавӑн А пек. кунта пуҫ патшалӑх пуҫлӑхне пӑхатӑп та чунра мӗн пурри, чунра мӗн выртать, чӗрере мӗн сӑмах, ҫирӗппӗн ҫакна халӑх умӗнче каларӗ. Эп самаях тӗлӗнтӗм. Олег Алексеевичӑн чӑвашлӑх тени питӗ вӑйлӑ, он чунта кӗрсе юлнӑ. И ҫавӑн пек глава республики пулман пулсассӑн Сурской рубежа та никам та тапратмастчӗҫ. Сурской рубеж тоже пирӗн сакӑрвун ҫул тултарчӗ, пинте тӑхӑрчӗ, 42-мӗш ҫулта, 41-мӗш ҫулта окоп чавса 42-мӗш ҫулта пӗтернӗ. Вӑл ҫав вӑхӑтра окоп алтӑкӑн ҫынсем уже юлман та, Юлашки юлнисене даже памятный медаль те кӑларса мӗн парнелерӗ. И кӗнеки те тухнӑ, фильм та тухнӑ. Мӗнле калас Олег Алексеевич Хӗр главы ҫынни пулнӑ май вӑл мал, мал ӗмӗтлӗ, питӗ современный халӑх шайӗнче танпа пӗрле утакан руководитель шутлатӑп. Вӑл хуҫа пулнӑ май сахал мар лайӑх измененисем пулчӗҫ Чӑваш Республики ҫинче. И-мӗн. И малалла та ҫапла пулчӗ. Олег Алексеевич хӑйӗн тивӗҫне лайӑхах туса пырать шутлатӑп. Нихҫан пулман вӗт. Атӑл леш газ та ҫитерчӗҫ. Мӗн чухлӗ халӑх нушта курчӗ вӗт. Мӗн чухлӗ халӑх нушта курчӗ газ пирки. Халӗ эп Юго-Западный районта пурӑнап та ҫулсем хӗсӗкчӗ, халь ик айкки та пӗрне икӗ ҫул, тепӗрне икӗ ҫул. Вӗсене веҫ укҫине тупмалла вӗт. Майланмалла, тӑрӑшмалла. Олег Алексеевич хӑйӗн тивӗҫне питӗ сӑваплӑ, лайӑх туса пырать тесе шутлатӑп. Ну, Уна вӑй-хал ҫитес ҫул, кӑҫалхи ҫул, ҫулӗнче тоже ӑнӑҫу пултӑр. Чӑваш халӑхӗн пуҫлӑхӗн тилхепине вӑйлӑ, лайӑх, ҫирӗп тытса пыма. Вӑй-хал кирлӗ, вӑй-хал Пӗтӗм чӑваш халӑхне Ҫӗн ҫул ячӗпе, Мулкачсен ҫул ячӗпе сывлӑх, телей, ӑнлану, ӑнӑҫу, мал ӗмӗтлӗ пулӑр, шутланӑ мӗнсене, ӗмӗтсене пурнӑҫлама тӑрӑшӑр. Чӗлхепе мар, ӗҫӗпе. Мулкач тенӗрен Юрий Витальевич, эп Якутире пулнӑскер, ылтӑн енче ӗҫленӗ чухне Мулкачсене курнӑ ҫывӑхрах. Хама ҫапла хирӗҫ юнанине те курнӑ, мулкач чышки кӑтартрӗ. Аха. Оказывается, мӗнле было? Ҫак мулкачсем хӗлле урлӑ-пирлӗ чупса ҫӳремеҫҫӗ, а пӗр йӗрпе ҫӳреҫҫӗ. Пӗр йӗрпе вара хӑйсен ачисене. Мӗне мулкачсем-ҫке хӗлле ҫуратаҫҫӗ. Ачисене вара черетпе тӑрантараҫҫӗ. Вӗсен ҫапла, вот ку ман анне теме пултараймасть пӗр ҫуралнӑ мулкач та. Пӗтӗм мулкач сообщество пӗр-пӗрне кашни ачине ҫисе параҫҫӗ. Да. Вот ҫапла каласшӑн эпӗ ҫакӑнте. Ҫак мулкач ҫулӗ тенӗрен ҫапла пирӗн чӑваш халӑхӗ сӗм авалхи атте-аннесем, асаттесем, пуҫлӑхсем, паттӑр-паттӑр калама ҫук аслӑ ҫынсем, учительсем, Иван Яковлевич Яковлевич пек ҫынсем татах пулнӑ ӗнтӗ Чӑвашра. Ҫапла пирӗн чӑваш халӑхӗ пӗр сукмакпа уттӑр, урлӑ-пирлӗ аташса ан ҫӳретӗр. Ҫапла пултӑр. Самана Ку всегда влази? Да, а вот вот, а кунта та ҫырнӑ, пӑха. Так, сехет ку именной тейӗпӗр, Олег Владимирович Самана ячӗпе. Ну, мӗн ҫырнӑ, кӑмӑлтан Олега ҫывӑх юлташа ҫӗнӗ ҫулпа ҫулпа теле ӑнӑҫу юрату сывлӑх сунса Юрий Чутай Турхантан. Ну, а кусам экспортлӑ сӑвӑсам. А кунта эсӗ мӗн ҫырнӑ? Эпӗ кӑштах сӑввине шухӑшне экспромтом. Экспромт ҫам пек тухрӗ. Пуян ҫын кайсан мул мул пуянлӑх юлать. Эпир пурнӑҫран уйрӑлсан халӑх халӑхра чӑвашра ӗмӗрлӗхех пиртен юлаҫҫӗ, пиртен эпир тунӑ ывӑҫсем пулас килес ӑрусемшӗн. Ку сӑмаха эп ҫыртӑм, ҫак сӑмахайне Олег Самолотов ҫав принципа пурӑнать, эпир иксӗмӗр ҫырнӑпа кулчӗ. Тӑван сакӑр йӗрке пулсассӑн та шухӑшӗ пур тесе шутлатӑп. Кунта ӗнтӗ чӗререн тухнӑ сӑмахсем. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Так, самана ку сехет сире яланах пулӑшса пытӑр пурнӑҫра. Вӑхӑта сире ҫак сехетпе. Ну, тавтапуҫ Чутай ҫыннисене пӑхали хама ҫапла аса илтернӗшӗн. Ну, чӑвашсем туслӑ пурӑнар. Пӗрле килӗштерсе ӑна ҫапла пурӑнни ним те ҫитмест. Тавтапуҫ, Олег, мана эфира кӑларнӑ Ну, хӑвӑра тав. Малта ҫапла пурӑнас. Телейлӗ пул. Тавтапуҫ.